saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa, matukũ 26, mwei wa mbee na mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩnake Sharon Ndindolo kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Ruto. Gachagua kũvũthĩĩsya ĩtambya ya kumya ovisinĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome. Minista Kabogo kũkũlya ekali ma kĩĩmanĩ manenge ndaĩa Mũsumbĩ Ruto, ayasya vena mũaanĩko katĩ woo na silikalĩ. Na ateti kwambĩĩa kũkimana kĩtaanĩ, kĩla ũmwe aimantha kwĩtĩkĩlĩka nĩ mwene nthĩ 2027, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Woni waku nĩtwĩtha tũyosa nambanĩ ya 23915, kana vaa mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Neenany'a naitũ. Tĩambĩlĩlya, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla waweta ta kũendeea kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwasya kana Ruto etũmĩa kĩthũi kũvĩtũkĩthya maũndũ kauta meũkũnĩa mwene nthĩ atekwĩthukĩĩsya wasya wake. Aatĩanĩte na atongoi angĩ kanisanĩ ũmwe Dagoretti, Kalonzo nĩwaendeea kumanĩa vanene syĩko sya kũtekwa nyara kwa amũika, aimwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũlekya amũika ala maaĩte. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Dagoretti hoye! Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto nũndũ wa kũtongoesya na kĩthũi ũte na kwenda kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Wangapi wanakaribisha Stephen Kalonzo Musyoka? Aineena ĩtina wa ũthaithi kavindanĩ kala ĩvikĩte kanisanĩ ũmwe ũla wĩ Dagoretti, kaũndĩnĩ ya Ilovi, aatĩanĩe na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, ũla wĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, katĩ wa ndongoi ingĩ. Nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũendeea ũvinyĩa mwene nthĩ kwĩsĩla koti na ngalama ya maisha kwambata. Maisha bado ni magumu ama amepungua? Wangapi wanasema maisha bado ni magumu? Kwa hivyo tumekuja kuambieni, msife moyo. Hata mkisikia wenzetu wengine wamejiunga na serikali ya Zakayo, bado tutakata hiyo mti ya ushuru, ndio kila mwananchi apate kulipa ile ambayo anaweza. Siku hizi mwananchi wa Kenya, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni daktari, yeyote yule ambaye anapata mshahara, ni kama anafanyia Ruto kazi. Yote inaenda na ushuru. Tumekuja kuambieni bado upinzani upo. Hatutakubali Kenya iangamie. Tumesema Raila, tunamwombea Raila apate ile kiti ya Afrika. Si ni kweli? Akipata hiyo kiti akae kule, ngoja Kalonzo tuwekane kifua na Ruto, tumalize mambo hayo. Wangapi mko tayari? Wangapi mko tayari? Nataka mwambie Kalonzo ukweli. Nyinyi watu wa Nairobi, mko mzuri ama mambo ni mbaya? Mambo ni mzuri ama mambo ni mbaya? Wangapi wanasema mambo ni mbaya? Unaona, Mheshimiwa Kalonzo, watu wa Nairobi wanaumia sana. Na sisi kama viongozi lazima tuzungumze kwa sababu ya hiyo shida ya wananchi, si ndio? Nĩwaendeea kumanĩa vanene syĩko sya kũtekwa nyara, aimwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũlekya amũika ala maaie ma mũlolongo mbee wa kũvika kotinĩ ũnĩ, nũndũ kyu kyaema ĩthĩwa nũkũtw'ĩĩwa kyovo o tondũ koti ũnathanĩte. Aitũla mũtĩ ĩngĩ kĩko kĩla kĩnatwaĩiwe oyu mĩtũkĩ kya kwĩkĩwa mbĩnĩ kya mwaitũ ũmwe ũla ũnathokete maovisi ma mũvĩa wa ũiiti kũelesya kĩĩo kyake kũkonany'a na walany'o wa SHA kwĩtha ũtekũthũkũma nesa. Kesho mimi niko kwa mahakama. Saa 4 niko mahakamani. Ninatarajia kukutana na Inspector General wa polisi. Tumuulize wale vijana walishikwa Mlolongo, bado vijana sita hawajulikani wako wapi. Tunataka hao vijana Wakiwa hai ama wasipokuwa hai, wazazi wa Kenya wanataka kujua vijana wako wapi. Na kama Inspector General hatafika mahakamani kesho, yeye atahukumiwa na kuwekwa korokoroni mara moja. Badala ya kusaidia kina mama wapate angalau madawa, wanashikwa wakiwa ndani ya hospitali. Tunaona Mama Njoki anashikwa na askari 20. Wangapi wanasema SHA ni mbaya? Kavindanĩ kau nĩwamũsũngĩa President Ruto, na ũla ũnamũtũlile mũtĩ e ndambũkanĩ yake kũya ngalĩko sya Western, vala ũnamũwetie ta mũndũ ũtesĩ kĩla ũkũweta, na aeke ũlikĩla mĩlatĩ ya silikalĩ, nũndũ mo maendee na kwĩanĩsya mawathano ala mathanĩte kũla kwĩ mwene nthĩ. Kalonzo nake aimwĩa no nginya syĩndũ ila meona ivinya mwene nthĩ na site na ũtheu maiwete, nũndũ wĩa woo nĩ kũtetea mwene nthĩ. Anaenda huko Western na kulialia tu na Kalonzo. Analia Kalonzo tu, analia. Akitoka Kalonzo analia Gachagua. Sasa Gachagua na Gachagua ameenda nyumbani, bado analia tu. Ruto usiku akiamka anaona Kalonzo, asipoona Kalonzo anaona Gachagua. Sasa mambo gani haya? Sasa hatuna ubaya, lakini tuko na shida na sera mbaya ambazo zinaleta umaskini Kenya. Ngoja wakati ufike tuangushe Zakayo, tumuonyeshe vile nchi inavyoendeshwa. Hata mwenyewe amekubali majina yote, kwa sababu tulisema tutakata mti. Si vijana walikata mti? Lakini badala ya kushuka, anachukua watu wengine, anaweka ndani ya serikali. Mimi nikasema siingii serikali ya aina hiyo. Hii kiti ya rais hapana ya mchezo. Ile mtu anaweza ongoza nchi hii kama vile Kibaki aliongoza tukapata masomo ya bure, sio mwingine, ni Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, si ndio? Kavindanĩ kau nake seneta ũũ wa Ilovi nĩwathana kana we eĩkala ngalĩko ya ũlei na kyama kya ODM kĩendee na ũkwatana na ndongoi ila ingĩ kũendeea kũtetea mwene nthĩ. Ayenda atongoi ma ODM ala meĩw'a mayenda ũthũkũma na silikalĩ matie kyama kyu na mailikana kĩla kya President Ruto. Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, ukue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya mĩvango ya kũmyumya ovisinĩ Chief Justice Martha Koome kwa mũũngamo wake wa kũũngama na ũla ũw'o. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Imenti North, kauntinĩ ya Meru, Gachagua nĩwakũlya silikalĩ yĩekane na ĩtambya ya kũtata kũmũvetanga Koome wĩanĩ. Ayasya ũũ nĩ mũvango wa kũvindĩthya mawasya ma Akenya na ala mekũneena. Aimũkũlya Koome ndaketĩkĩle kũtũmĩka naĩ, ĩndĩ aũngame na mũũngamo wake. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya kwenda mũvetea ũseseei mũsili mũnene wa makoani Martha Koome, aiweta kana nĩvatonyeka vakethĩwa na matambya ma kwenda ũmũng'uthũla kana kũmũvetanga ovisinĩ kwĩthĩwa ena mũũngamo mũseo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Gachagua aimwenda CJ Koome ndaketĩkĩle vanini kũtelemw'a kana kwĩveta ovisinĩ. We have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. Aineenea kũya Imenti nthĩnĩ wa kaunti ya Meru, Gachagua nĩwenda silikalĩ ndĩkamũvete ovisinĩ Martha Koome, aiweta kana kũu nĩ kũvindĩthya mawasya ma ene nthĩ ma Kenya na ala angĩ maendeea na ũtetea mwene nthĩ ũla mũvinyĩĩku. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept. O ĩngĩ, Gachagua nĩwenda nthĩ ila ingĩ sya nza kũtũma metho maũndũ ala maendee na kũendeea vaa nthĩ ĩno ya Kenya, kwĩthĩwa silikalĩ oyu ĩtekete nyara na kũkwata vyũ mbunge, nzama syonthe sya ũthũkũmi, na yĩendee na kwĩkĩa ngusunĩ kana kũvinyĩĩa nzama ya ũsili wa makoani. And we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Sheria za Mwenyezi Mungu ni 10, na mojawapo wa sheria hizo ni kwamba hakuna aliye na ruhusa kuua mwenzake. Na tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nũendee na ũkũlya mbaĩ ya Kĩimani kũendeea na ĩmea mũuo, aiweta kana matambya ma President William Ruto ma kũvalany'a ngalĩko ya Kĩimani nĩmavinyĩte na ũvũny'a ngũka. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa, panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Nimekuwa nikifikiria vile maneno inaendelea nchi hii yetu, can you imagine kama hatungekuwa na Rigathi Gachagua? Nataka Wakenya wote wafikirie hiyo. Imagine hatungekuwa na Rigathi Gachagua. Nani angekuwa anaongea? Watu wetu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema, "We will isolate Mount Kenya." Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wa, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ateti nĩmambĩĩie kũnyungĩĩa mĩuke ya ũsumbĩ na nĩmakuie mbwa syonthe vala meũkimana kĩtaanĩ vate tei, kĩla ũmwe aitetea nzĩa ĩla ũkwona nĩyo nzeo ya kũmũtetheesya kwĩtĩkĩlĩka mbee wa ene nthĩ kĩkungunĩ kĩĩ kyũkĩte kya ũsumbĩ. President William Ruto atindie kyumwa kĩima ndambũkanĩ ya kĩmaendeeo na ũteti kũũya ĩlembetanĩ ya Western, na ndeĩ na tei o na ũmwe kũmatũngĩthya asindani make ala ũkũweta mayĩendeea kũmũvĩngĩĩsa aithũkũma mwene nthĩ. Atongoi aa ma ũlei namo kwa ngalĩko yoo makwatene vamwe na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmevĩtie ĩvinda ya kũmwĩnũkya Ruto mũsyĩ 2027 nĩyĩvikie na nĩmeũkwatana vamwe kũĩkĩĩthya mũsukumo nĩwĩanĩĩa. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũteti wa kwĩkũna kĩthũi, kwĩyambĩa na kwĩkinyĩa kũkũnya masemba ma kula sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027 nĩmwambĩĩie. Ndambũkanĩ ya President William Ruto kũya ĩlembetanĩ ya Western kyumwanĩ kĩĩ, nũkomanisye ikokoa na atongoi ma ũlei, Kalonzo wa Musyoka na anyanyae, vamwe na ũla ũnaĩ mũnini wake wa President Rigathi Gachagua, ala ũkũweta methĩĩtwe maivaka ndaka ũsumbĩ wake na kũvinga mĩpango yonthe ya silikalĩ. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa? Kwani wale wanalipwa wakulima wa chai bonus, pesa yao inatoka wapi? Na wale wanalipwa pesa ya maneno ya bonus ya kahawa, pesa yao inatoka wapi? Mahali pesa ya kahawa inatoka, mahali pesa ya chai inatoka, ndio pesa ya miwa inatoka. Ndio wakulima wote wakuwe sawa. So, ule mtu ya sijui katikati, sijui watermelon, ati anauliza maswali hiyo. Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa. Ama mnasemaje, watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego? Ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares. Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Na ona kũtw'ĩka ĩnaĩ ndambũka ya kĩ-maendeeo ĩnausũa ũteti mwingĩ, President William Ruto emantha ũmwe wa kĩ-ũteti na ĩlembeta yĩĩ ya Western, ĩla kwa vanene yĩthĩĩtwe yĩikwata mbau ũteti wa Raila Odinga na ODM kula nene mbĩtu sya ũsumbĩ. Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado. Siasa bado. Ama namna gani? Sasa mnasema hii, na siku tukianza siasa yenyewe, si mtakimbia? Mimi nataka niwaulize, nyinyi mkiona tumeanza siasa? Sasa hawa watu mwambie watulize boli, mambo bado. Siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo. Na kwa ĩvinda ya mbee, Gachagua na ũla ũkanĩtye President William Ruto olwe vyũ nĩ kura sya ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ, anaĩ mũtandaonĩ wa TikTok, vala ũnatavisye mamilioni ma ene nthĩ kana ũsumbĩ wa President Ruto nĩwaaisye nzĩa, na kĩla kĩendee oyu nĩ ũlũsani na wangangany'a, nĩkwĩthĩwa ũtongoi nũmũemete. Rigathi Gachagua is not the solution of the problems in Western Kenya. A whole president and the whole brigade goes to a whole region. Instead of discussing development, they are just discussing Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not a road in Busia. He is not a water pan in Vihiga. He is not a hospital in Luanda. How come you have trivialized a whole tour of a region to one person? You are just discussing a person instead of discussing the issues that are a challenge to the people of that area. And also, it's good to respect the people. When you talk about corruption, the people of this country, including a grade 4 child, knows who is corrupt. You don't even to ask them who is corrupt in this country. When you talk about incompetence, the people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. Namo ateti ma ũlei nĩmalũmĩlĩĩlye mayĩsa ũmũnenga President William Ruto nzeve ya kũthyũmũa, maiweta atwaĩĩsye kampeini sya tene sya ũvũngũ, ũkengani, mwanĩko na kunĩa ngũ ivathũkany'o sya kĩ-mbaĩ. We would like to see Dan Wanyama, who made a very insightful statement against the Mount Kenya community. We would like to see that gentleman summoned, arrested, and charged. We would like to see Honorable Otuoma, who made similar insightful statements, also charged, and others who have made similar statements. If you feel a way all of us are feeling, make it your business to unite the country against getting William Ruto and Kenya Kwanza out of government. Ni vyema William Ruto ahakikishe kwamba IEBC commissioners are in place kwa haraka ili aweze kunyoroshwa na opposition ambayo inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Hii haitakuwa mambo ya yai ile anachorwa, hii ni kupangusa kabisa. Na ni asubuhi mapema, amekaa akilialia mambo ya yai, sasa agojee kunyoroshwa na Kalonzo mwenyewe. Atĩĩi ma President William Ruto matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kapseret Oscar Sudi methĩĩtwe mailũmĩlĩlya vayingwa nzĩa o na ĩmwe meĩtĩkĩlya President Ruto evetange kuma kĩvĩlanĩ, o na ethĩwa akasindwa kula nene syũkĩte sya ũsumbĩ. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto haendi mahali. Makawas. Kaunti ya Baringo, sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunawaambia, "Wewe rais, endelea kidogo." Kwani iko nini? Na no kana kwĩkĩa vinya ũsindani ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ, yu ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ yonekana kwĩthĩwa yĩendee kũkwatana. Mwandu Martha Karua kwĩo nũtangasie kũmba ũtee ivathũkany'o syake na kũkwatĩanĩa na Rigathi Gachagua. Maiweta vaa ya mwiso mwiso, makaneenany'a na mbaĩ ii ingĩ kũĩkĩĩthya nĩmakwata mũteti ũmwe wĩna maso ũla ũkaũngama ĩleveni kũsindana na President William Ruto. And to my brother, Rigathi Gachagua, my doors are open. Let us remain consulting. Let us consult widely, even with the others. Feel free anytime to reach out. Let us caucus together and let us work for this country. And we have had a good conversation with the Honorable Martha Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together with other Kenyans. And I want to assure you there are many Kenyans who are looking for leadership. We'll work together with other like-minded Kenyans, patriots, people who really care for this country. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũndũ Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsya maũvoo ta asu, na ĩndĩ tũkwĩa kũthingĩlĩlwa kwa ndeto isu no nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mwendonĩ wa saa 3:30 wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twenda kwosa ũthũmũo, ĩndĩ tũtanamba ũthi ũthũmũonĩ, woni kana mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwasya Kalonzo akasumbĩka mwakanĩ wa 2027. Na ĩndĩ ve ũmwe ũkwĩtwa Joshua Mũtũa Mũsaũ endete mũno kwasya kana Mũtongoi TV maũndũ nĩ maseo, Yesũ e kĩvĩlanĩ. Tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook, ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Minista mweũ wa mĩkũmũkanĩlye na ũkwati wa mĩtandao, William Kabogo, nĩwakũlya ekali ma kĩsionĩ kya Kĩĩmanĩ maekane na mĩtuo ya kũlikĩlĩĩla President William Ruto, ayasya kana nĩvethĩĩtwe na yanya katĩkatĩ wa silikalĩ na ene nthĩ aa. Aineenea kũũya Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Murera, Kabogo nĩwoonanisye kũema kũanĩwa kwake kumana na ene nthĩ kwĩthĩwa maileana na kwĩthukĩĩsya ũneeni wa President Ruto. Nĩwamakũlya mamũnenge ndaĩa Ruto no kana maendeeo methĩwe kwoo, ayasya kana mĩtuo ĩsu no ĩtume mĩlati myeũ kĩsionĩ kĩu ĩtambĩĩw'a. Octobius Mbithi na maũvoo. Minista mweũ wa mĩtambo na ũthũkũmi wa mĩtandaonĩ, ũla ũnolotilwe o mĩtũkĩnĩ, William Kabogo, nĩwakũlya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya maeke kũvũa President William Ruto, o na kũtw'ĩka ve na ivathũkanĩo katĩ wa Akenya na President Ruto. Ukiingia sokoni kutafuta maharagwe, uende mahali maharagwe iko, si utanunua? Sasa wewe unataka services kwa serikali, lakini unatupa mawe. You understand? We know that government should serve kila Mkenya. Tunaelewana? Government should serve every Kenyan. But also remember that government serves through people. You understand? When you annoy people and you tell them things that they should not hear, of course we are human beings. We should be sensitive, isn't it? So it is important for Kenyans wajue serikali iko kuhudumu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Murera kũya Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu, Kabogo nĩwonany'a kũema kwĩanĩwa nĩ ũndũ Akenya methĩĩtwe matekwenda kwĩthukĩĩsya ũneeni wa President Ruto, vala waumya kĩĩo kwĩ ene nthĩ aa mamwĩthukĩĩsye Ruto vamwe na silikalĩ yake kĩthitonĩ kya kũkwatĩkana kwa maendeeo, nũndũ kũema kũeleanwa kũu nĩkũtũngĩte na ĩtina mĩlati mingĩ ya maendeeo vaa Kenya. You have heard that it was said, "Love your neighbor and hate your enemy." But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. Amen. Perceiving us as your enemies, God has a covenant with you to love your enemies and give them space without fear or favor. So there is a big disconnect between us, people of the mountain, and government. Big disconnect. Nĩ wa mũkima ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aiweta anang'uthũlilwe ũtongoinĩ kumana na mavĩtyo make mwene na ti mavĩtyo ma ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ ya Mount Kenya. Nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ya Gachagua na mũtongoi wa NARC Kenya Mũwandu Martha Karua kĩ ũteti. Siasa iko mbali, 2027 ni mbali ajabu, na hujui utakuwa wapi. Na tutumie Biblia. Proverbs 19 verse 21 says, "Many are plans in a man's mind, but the purpose of God takes the day." Sisi watu wa mlima, we should wake up now. Sio kukimbia tu na kelele. Tukikosa kujipanga, tutakaa kwa kelele, na huenda ingine itakuja tukae kwa kelele. Ngavana ũsu wa tene wa kaũnti ya Kiambu nĩwaendeea kũlũngĩlĩlya ĩtheka ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya ĩtambya yake kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ayathana kana we mwolooto wake nĩ kũthũkũma wĩa ũla ũnengetwe nĩ President William Ruto mũveanĩ ũsu wa mĩtambo na ũthũkũmi wa mĩtandao. So what we are saying as people of this region, because this is where I come from, I have no other place, this is my home. We should be cognizant of the fact that the government should serve us, and we must allow government to serve us. Huwezi toka kule umetoka huko ukuje ujue ulikuwa serikalini, alafu uanze kusema, "Oh, msikae," alafu tukule nini? Kama sasa wewe unaniambia ati haungechukua kazi kwa sababu ya hii serikali, mbona hukuja nyumbani kuniambia tutafanya nini? You understand? I am called to serve the people of Kenya. I'm not called to serve Kiambu. Na ndio nasema hata wale wako Kiambu wawache wasiwasi. Mimi huko siko, niko kwa kuhudumia Wakenya katika wizara ya ICT and digital economy. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi. President William Ruto nĩwoonany'a wĩkwatyo nthĩnĩ wa ũnĩ wa ũkwati wa nthĩ ya Kenya, ayĩelesya maũvoo maseo kuma kwĩ ikundi ya Global Credit kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩũendee nesa. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Global Cathedral Church Ilovi, Ruto nĩwaelesya kana kwaĩla kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya kumanĩte na mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe nĩ ũtongoi wake wa kũwaĩlya. Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩa ndeto sya mũsumbĩ wa nthĩ ya US Donald Trump wa kana mĩvae nĩ ĩlĩ, ĩla nĩ mũndũũme kana mũndũ mũka, aileana na mĩao ya mĩvae kana LGBTQ. Lina Mũsangi na maũvoo. Nena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithi kanisanĩ ũmwe mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ta ũvuũkyo kwĩthĩa uchumi wa nthĩ ĩĩ ya Kenya kwĩthĩa ũendee na kũthayũũka, kĩndũ kĩla ũkũweta mwaka ũũ wa 2025 ta ũkwĩthĩwa mwaka wĩ kavaa maũndũ makonetye uchumi kwa Akenya, o mathuthye ene nthĩ kũendeea na kũvoya nthĩ. And we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. And so I agree with you that 2025 is going to be a great year. So to all of us, I want to say we are truly blessed to be here. I want to ask the Global Cathedral Church, the membership, and other believers in our nation to pray for this nation. Maũndũ makonetye kwĩtĩkĩla mĩtwaano ya aka kwa aka na aũme kwa aũme wenda LGBTQ, Mũsumbĩ nũkathĩĩe mwolooto wa nthĩ ya America kwa kũleana na syĩko ii, na ila syĩyosete nguma mũno vaa nthĩ ya Kenya. That the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on. Akũendeea ũkathĩĩa nthĩ ya America, Mũsumbĩ nũwetie kana ĩtambya ya maovisaa ma ũsesei kwĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo Haiti ta ĩtambya yaumanie na ũla waĩ mũsumbĩ ĩvinda yu, na vala ũla mũsumbĩ mweũ Donald Trump ũkwatie mbau ĩseso yĩĩ ya kũtetheesya kũlũlũmĩĩlya mũuo Haiti, ĩtambya yĩla yĩkwĩthĩwa yĩkũendeea na ũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ii. Many aspects. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy that is also legendary and known to support Haiti. And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability, and so that they too can do what other nations do. I say there is a special relationship between the United States and Kenya because we have a strong bond of relationship. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisyokethya kaũndĩnĩ ya Masakũ, ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda ala mathũkũmĩaa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kĩĩmanĩ kya Ngelani na isio imwe sya Mua nĩmeenda silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ ĩmakĩe kũndũ kwa kũthũkũmĩa kana sheds ta isionĩ ila ingĩ. Kwĩanana na Benson Kĩmatũ, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda sokonĩ wa Kaloleni, nĩ kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe manyamaĩte ĩvindanĩ yĩla meũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo, yu mayenda mekĩwe myũnyi, kana myũnyi ya kũthũkũmĩa ta isio ila ingĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda ya Kalomua, elesya kana methĩĩtwe maithũkũmĩa suanĩ, yu mayenda gavana wa kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũtandĩthya na masoko ũmakĩe kĩvanda kya ũthũkũmĩa kana shed ta isio ila ingĩ. Vaa ĩtakĩtwe shed, na nũndũ wa lelũ ũiseũvw'a, nĩvookie maomboa na mapati matwawa kwa chief. Thĩna ũla mũnene nĩw'o ũsu ũtũkũmbũlĩte, nũndũ nĩtũvĩvaw'a sua mũno, na ĩla kwĩ mbua twĩthaa na thĩna mũnene mũno, nũndũ twĩkalĩlaa motanĩ isu mbaka ĩla twĩsa ũkwata customer tĩkue, na ũyĩthĩa ĩtĩkũũmĩa mũno. W'o ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa atũi aa ma bodaboda makwatwe mbau kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata masomo ma ũtwai wa ngalĩ na wa bodaboda na kũkwata mavalũa ala maĩlĩte kana license. Kya kelĩ, mota mbingĩ syĩtwawa nĩ wana youth nĩkwĩtha nĩmaĩtwe mawĩa, na wasisya kũkĩsya ĩtha na mbanga mbingĩ nĩkwĩtha syana ii syauma sukulu ĩmwe form 4, nĩkwĩtha syakosa wĩa ikwata bodaboda na iũka stage, na ndwĩsĩ ikakuana ikuana, lakini nĩkwĩtha ina license, tĩkũlya mheshimiwa, ketha nĩvatonyeka, atũmanthĩe o ũndũ ũtonya ũtũtethya syana ii ikatwawa sukulu ikakwata license, nĩ kana tĩka avoid mbanga mbingĩ sya lelũnĩ. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa amwaitũ ala mathũkũmĩaa sokonĩ wa Kaloleni, ala meelesya kana kuma ĩvindanĩ yĩla lelũ wa Masaũ kũthi Kangundo waamaw'a, nĩmaomboiwe ivanda na kũvikĩa ona ũmũnthĩ mengenaa suanĩ mũthenya mũima, syĩndũ syoo syaanangwa nĩ sua na ingĩ kũvoova. Mũtandĩthya wa biashara Kaloleni, na nĩtakũĩwe ivanda na andũ ma lelũ. Na kuma takũĩwa ivanda twĩ na thĩna mũnene mũno, nũndũ tĩteaa suanĩ, ũkethĩa ona tĩi na vaida ona vanini, ona kwĩkala saa ingĩ ũkethĩa tĩi ũthũkũmaa, nũndũ twĩ na thĩna mũnene mũno. Kĩla kĩvo mheshimiwa na anene maitũ, twĩenda mũtũmanthĩe vala tũtonya kwaka, nĩ kenda wĩthĩe nĩtakwata vandũ tĩtonya ũteea, nũndũ tĩi soko, twĩ thĩnanĩ, ona ngalĩ yuma naku ĩkoka, tũka tĩkakongwa, tĩka kĩla kĩvo, twĩenda mũtũmanthĩe vandũ wĩthĩe nĩtaaka ivanda, wĩthĩe tĩi thĩna. Na syĩndũ syonthe sitũ sivĩvaw'a nĩ sua, ũkethĩa ona etha nĩ manyanya kana avocado kana maembe, syĩndũ syonthe syekala yelo, mayĩkala ũsũũ. Kwoou mũtũtetheesye na vandũ vala tũtonya kũteea anene maitũ. Twakũwa vaa twĩkalaa o vaa lelũ, nũndũ tũi ĩla tũtatonya kwĩvetanga, nũndũ ithyĩ tũi na wĩkwatyo o na vanini. Wendi witũ nĩ tũmanthĩwe vandũ tũĩwe take vo wĩthĩe twĩ na mũuo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩĩmanĩ kya Ngelani, kauntinĩ ya Masakũ. Tũithi Tala, ĩkundi yĩmwe ya ngwatanĩo ya ene nthĩ kwa ĩsyĩtwa Jitahidi kuma kũũya Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩyambĩĩisye walany'o wa kũthesya soko wa Tala. Kwĩanana na ũũngamĩi wa ĩkundi yĩĩ, nĩ kana ĩseso yĩĩ makatwaĩasya kĩla wikendi kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na ĩngĩ kũveta mũisyo wa ĩko, nĩkwĩthĩwa soko wĩthĩĩtwe na thĩna ũũ myaka mingĩ. Vaa maikũlya atandĩthya kuma Tala kũmakwata mbau na kwĩyumya kana kwĩyumya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma ũtandĩthya, o ũndũ ũmwe na kũvanda mĩtĩ. Nake MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũkwata mbau makundi ala mena wendi mũseo na kũmanenga mĩio ya kũmatetheesya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩthĩwa na ĩkundi yĩĩ yĩũngamĩtye, no nginya makwatwe mbau nthĩnĩ wa kwanakavya na kũthesya soko ũyũ wa Tala, kwĩthĩwa wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa ĩko yingĩ kũnyaĩĩka na atuti ala mevo nĩ anini. Nĩ self help group. Nĩtwĩyũngamĩe, lakini nĩwĩsĩ tĩĩsa ũthũkũma tĩ ithyoka. No nginya wĩthĩle tĩ o na andũ angĩ tũũmatetheesya kana meũtũtetheesya, wĩthĩle nĩtwathũkũma vamwe, nĩ kenda, nũndũ ndwĩsa ũtuta taoni ĩĩ wĩ weka, ndwĩsa ũkolany'a mavuti taoni ĩĩ mwĩ inyw'oka, no nginya wĩthĩle kwĩ o andũ angĩ meũtũtetheesya, mostly o aa ma kanzũ, tĩ o namo ground nĩmaendee na ũtũtetheesya kũtuta soko wa Tala. Wa katano wĩthĩawa wĩ mũthenya wa ndũnyũ. Andũ aingĩ methĩawa kũu soko, na wĩthĩla ĩ weekend soko yatiwa yĩ na ĩko mũno. Kwoou nĩtwoosie ĩtambya yĩĩ tasya tĩkatutaa kĩla weekend nginya soko yitũ twĩthĩle ntheu. O na bado tũendee oou, no twete dustbin, wĩthĩle watuta vana, mavuti woombany'a ũkakitaa ĩta dustbin. Vandũ va weteele mũndũ wa kanzũ oke ũvakũĩe, wĩthĩle kĩla mũndũ mwene nũkwĩmanage. Watuta mavuti wa vandũ va ũtia vu mbee wa ndukanĩ kwaku, ũkethĩla ve ka dustbin ke vu ũtee, kala tĩkekĩaa mavuti, mũkekĩaa mavuti, andũ makoka mavakũĩte. O kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũndũ kwa ũtandĩthya nĩmakũlya ene nthĩ kũmakwata mbau, mũno mũno kwĩkĩĩthya kana mĩtao ya kũua ĩko ndĩnalindĩka, na ĩngĩ kũvanda mĩtĩ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko vamwe na nzeve nzeo. Kya mbee ũtheu ta kũthesya soko, kũla twona kwĩ neko, mĩtao ĩla twona ĩlindĩkĩte tĩkalindũa. Alafu kĩla kĩngĩ bado nĩ kũvanda malaa na mĩtĩ kũu soko, wĩthĩle at least bado kwĩ shade. Andũ no mevithaa myunĩ myaka yũkĩte, syana sitũ no sikevitha myunĩ mĩtĩ ĩla ithyĩ ene tavandie, na nĩ kũvanda mũtĩ na kũũsũvĩa nginya ũkaima. Kwoou, mwolooto ũla twosete nĩ kũthesya mazingira na kũsũvĩa mĩtĩ, na tasye mĩtĩ yonthe at large, ĩla ĩkwĩtwa climate change. Yu tĩ against andũ onthe ala mekwĩkya mavuti, mavia kũu mĩtaũnĩ. Wekya ĩvia wĩthĩle ya block mavuti maingĩ. Kwoou tĩ against syĩndũ imwe ta isu. Nake MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩnenge ũito makundi ala meyũngamĩtye na mena myolooto mĩseo, maũtethyo kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe mainyaĩĩkĩw'a makundi kana ngwatanĩo sya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ngũlya ekali ma Tala yonthe mama support, maie ĩko vandũ vala yĩtonya ũvikĩka kwa laisi, nũndũ aũme asu metetheanĩsya na serikali, ithyĩ twĩ na athũkũmi anini ala maũtuta. Lakini twakwata supportive group ta isu, wĩsa ĩthĩa nĩtwaia town yitũ yĩ ntheu. Our agenda nĩ to maintain our town yĩthe yĩ very clean na attractive to investors. Kwoou, ndĩũkũlya serikali ya Masakũ, syĩndũ yu ta ila twanenganae car wash, those are the right groups maũnenga. Andũ wene nĩ moving, mũkanenga mũndũ mwene nĩ moving. Mũndũ mwene nĩ focused, mũkamũnenga, mũkamũ-empower. Ta group ta ĩsu ĩka empower. So it is my appeal. As we move forward, let's choose groups which are viable, groups which are ready to offer services to our community and to support our government. Atala Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩthi Makueni, alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ nĩmakũlw'a maikalũngye syana kumana na kũkosa ndĩvi. Ũu waneenwa nĩ chairman wa nzama ya CDF Makueni, Daniel Kavoi, na vala ĩngĩ waĩkĩĩthisye ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Makueni kana kyumwanĩ kĩĩ tũũkwata ũnĩ nĩw'o ovisi wa CDF wĩthwa ũitambũka kĩla kĩsio kũnengane basarĩ. Kũnengane mbasarĩ kũu twĩtha tũi target andũ ala mekwĩw'a me na ũvinyĩĩku. Nĩtwĩsĩ maisha nĩ momũ matukũnĩ aya. Ti andũ onthe mekwĩtha matonya ũkwata mbasarĩ, lakini kwa andũ ala avinyĩĩe nĩtwamakũlya. Mbasarĩ intend ĩkĩte kũtetheesya syana ila sitethaa syĩ able kũ clear fees, si clear fees wasyo, kana siolange fees ũla mataĩtwe. Then nĩtũkũlya ma head teacher onthe na ma principal maikatate ũlũngya syana kwambĩĩa yu twambĩĩe ĩseso yĩĩ. Syana iritiniwe masukulu nũndũ twambĩĩe ĩseso yĩĩ nĩtũkũkatĩĩa ũndũ vatonyekana wĩthĩe masukulu nĩmakwata o mbesa ila syĩtha isitetheesya syana ila mbinyĩĩe masukulunĩ asu. Kwoou nĩtũkũlya ma principal kwa ndaĩa mũikambĩĩe ũlũngya syana syĩthĩe malelũnĩ. Ma principal ma schools syonthe sya secondary school, ila twĩtha yu tũyusĩka kũnenga syana isu bursary. Na nĩkũlya andũ onthe ala meũkusya bursary, tatai na vinya mwĩthukĩĩsye o ũndũ mũũtavw'a na andũ ala metha maimũtetheesya kusya bursary. Na mũitata na vinya mwĩke ũla waĩlu. Syĩndũ ii nĩ syenyu, na syĩndũ ii tũngya imũvikie kwa nzĩa ĩla mbaĩlu. Maũvoo makonetye ũĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kwongelanga ngetha na nĩma ya malĩu na kũlũlũmĩlĩĩlya nzĩa mbaĩlu sya ũĩmi. Aĩmi kũũya Thika nĩmethĩiwe na momanyĩsyo ma mĩthenya ĩtatũ ma nzĩa mbaĩlu sya kũtũmĩa ndawa sya kũaa tũmĩtutu. Momanyĩsyo aa na ala maseũvĩtw'e nĩ ikundi ya Fresh Produce Consortium of Kenya, FPC Kenya, ĩkwatanĩte na ataalamu ma ũĩmi na mwolooto ũmwe wa kwĩkĩa vinya aĩmi na kũmanenga maũtũĩka ma kũtũmĩa ndawa ii masũvĩĩte mawĩthyũlũlũko, ũima wa mwene nthĩ na maũndũ angĩ maingĩ. So herbicides, when you are using a tractor, you don't, even with the hollow corn, it will bend. And these expert teams here that have been trained, they will also then, after this, go through another training where they will be trainers of trainers, so that we can have many service providers in the villages, in every village, to be able to complement the county and the national government other agricultural officials. But we want to be very sure that the issue of safety, the issue of accuracy, the issue of selection of the right pesticide for the right purpose is enhanced. And the only way we do this is by ensuring we have a practical training college. And we are doing this together with agrochemical industry, basically AAKGRO. We are doing this with Pest Control Products Board. We are doing this with KALRO and ourselves, Fresh Produce Consortium of Kenya. Kama wakulima wengi hawajui kufuata maagizo, na maagizo iko kwenye hiyo kibali ya hiyo dawa. Na sasa funzo, hii shule inataka kufunza kwenda kule mashinani, kufunza yule mkulima yule yuko kule chini, yule mkulima mdogo ambapo hajui maagizo, yeye anaambiwa tu, "Piga dawa hii, itaua hii, hii itaua mdudu hii." Sasa tumepata kumbe wengi wanachukua dawa kama ya kupiga avocado, wanapiga kwenye mboga. I thought of coming for this training so that I can know about the products that I need to use in my farm. I'm an avocado farmer, and even how to do the identification of the insects that come to prey on the fruits. And yes, that is what I came to seek for, and I have gotten that. So we have gone through how to identify the pests that come to the farms. Our main objective is farmers to know exactly the correct dosage rates which they are using, and if you spray a product, how long does it take for you to enter the farm or to harvest? Tũilika mũtongoi mathaũnĩ, ana-a-inyia elĩ ala nĩ Austin Odhiambo kuma Gor Mahia na Tyson Otieno kuma Kenya Police nĩmambĩĩie ĩseso ya kũmanyĩsya imwana nini ila syĩ na wendi wa kũthaũka mũvĩla na kũvĩvĩthya ũtũĩka ũũ wa mũvĩla wa maaũ isionĩ sya ndũanĩ ila syĩ na ĩsyĩtwa Rooney Strikers. Ĩĩ nĩyo timu ĩla yamavundĩisye me syana nini na kũmavingũĩa mĩomo ya kwĩkwatĩa mawĩa mathaũnĩ ma mũvĩla. Naweza sema Rooney Striker imenifikisha mahali niko sahi, 'cause football siku zote inaanza kwa grassroot. Na Rooney Striker ndo team mimi nilianzia nikiwa mdogo. Until now, most of them wana look upon sisi, 'cause wao pia wanataka kucheza Premier League. So kwetu ni, mimi na feel hiyo ndo job tu naweza give back through kwa community, 'cause wakiniona hapo, then saa zote niko nao hapo, ni poa sana kwao, inawapatia hiyo morale, wana feel wako appreciated. Yeah, 'cause me, the only thing naweza wapea kama kwa sahi, the only thing naweza wapea ni hiyo support ya kuwa nao daily. Unapata enzi yetu, si tukiwa hivyo wadogo, hatukuwa na exposure kaa hizi, 'cause sahi ni easy ku identify talent from akiwa mdogo. Unaweza join hizi under 17 national team, hizi under 15. Goal ya watoi ni ku-execute zile tu vitu zenye zinamfanya develop akuwe a better player. It's not so much that amewin ama amelose. Hiyo itakuwa, hata itakuwa demanded from him later kwa career yake, but sahi kitu important ni growth yake na vile anaendelea kujua kucheza ball. Coach watoi ina come na challenges mob, plus ndio God allow watoi wa grow kwa mkono yako. Mi naionanga tu ni kama ni privilege.